Minä olen Liis. Olen Eurooppa kuinka maailma kolmas nainen bodyfitnessis. Olen sportiga aktiivisesti tegelenud alates 6. eluaastast ja täna võin öelda, et sport on minu elustiil ja töö. Lisäksi fitnesssportlasele olen ka treener, kes aitab inimestel muuta enda elustiili. See tunne, mida treen ja tervislik toitumine mulle ja paljudele inimestele kingib, on tunne, mida tahaksin, et kõik inimesed saaksid iga päev kogeda. Tahan siin kutsuda osalema B60 väljakutses, milles olen kaasa ka mina. B60 on naisteajakirja Boudoir poolt algatud 60-päevane sotsiaalprojekt, mille eesmärk on panna inimesi rohkem iseendast hoolima. Meie usume, et 60 päevaga kujundatakse harjumusi ja meie soov on aidata sul oma harjumusi muuta. Iga üks meist on iseendale mõne lubaduse ja selles kinnipidamise võlgu. Tee algust juba täna, see ei maksa sulle midagi, aga luban, et vastu saad väga palju. Tutvu tingimustega ja registreeri end B60 veebilehel, kirjuta lubadus paberilehele ja posta pilt selles kas Facebooki või Instagrami. Sul on moraalselt toeks paljud teises väljakutses osalevad inimesed ja eestlase tervisest hoolivad ettevõtted, kelle eripakkumistega saad tutvust teha B60 veebilehel. Et su teekond oleks lõbusam ja motivatsiooni raugeks, loosib B60 iga nädal välja erinevaid toredaid vaheauhindu. Kui sa oled 60 päeva iseendast võitu saanud ning oma lubadust pidanud, ootab sind väärikas auhind. See on minu lubadus.